Acompáñame a mostrarte cómo hacer un almuerzo diferente. En este caso haremos arepas o como el mexicano gorditas de brócoli y zanahoria. Agregaremos harina de maíz y agua. Por otro lado estaremos aplastando la zanahoria y el brócoli previamente cocidas y las mezclaremos a la masa. Haremos los testales o las bolitas para hacer gorditas, entonces vamos dándole forma poco a poco. A algunas les agregué el queso, es un ingrediente extra, y después las empecé a cocer. Las cocemos en comal o sartén y así nos estarían quedando. A algunas les agregué un poquito de aceite y de verdad quedan súper ricas y además son saludables, excepto por las de aceite. Así que inténtalo en tu casa y sígueme. Bye.